El Conquistador de Valdivia, 95.7. Ministerio de Agricultura, Instituto Forestal, Infor y la política silvoagropecuaria del Gobierno Regional de Los Ríos, en Mañana de Noticias de Radio El Conquistador, presentan Sonidos del Bosque, un espacio de análisis, información y conversación sobre el desarrollo y avance del sector forestal en nuestra región de Los Ríos, con la participación de la Asociación Chilena de Propietarios del Bosque Nativo, Aprobosque, y la Asociación Gremial de Pequeños y Medianos Industriales de la Madera, PYMEMAD. A partir de ahora, te invitamos a escuchar Sonidos del Bosque a través de la señal de Radio El Conquistador Valdivia. Síguenos y opina en Twitter en @SonidoBosque. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos. Estamos comenzando un nuevo capítulo de Sonidos del Bosque, espacio radial que pretende abordar las principales temáticas del sector forestal en la región de Los Ríos y también con incidencia a nivel nacional. Lo hacemos a través de Radio El Conquistador 95.7 todos los miércoles de 10 a 10 y media. Soy Richard Velázquez, periodista, y también les quiero recordar que este capítulo se repite los días sábados a las 13 horas también por Radio El Conquistador. Hoy hablaremos de un tema importante para nuestra región específicamente, que es la diversificación forestal. Para esto tenemos en nuestros estudios, en primer lugar, a Laura Ramírez, coordinadora de la Unidad de Implementación y Seguimiento de la Política Silvoagropecuaria de la región de Los Ríos. Laura, bienvenida, muchas gracias por estar con nosotros. Muy buenos días, Richard, muchas gracias por realizar este programa y un saludo muy cordial a toda la audiencia que nos está escuchando. Y Alcibiades Pinilla, encargado de fomento forestal de la Corporación Nacional Forestal CONAF, aquí también en la región de Los Ríos. Alcibiades, bienvenido. Hola, buenos días, Richard. Bueno, entremos en materia. La diversificación forestal, ¿cómo la podemos definir? No sé, Laura, explícanos un poco. Para poner en contexto general de lo que significa este programa, que se sitúa, digamos, en la formulación que se hizo cuando se empezó a diseñar la política regional de desarrollo silvoagropecuario de nuestra región, que es una política que solamente existe en nuestra región de Los Ríos. Uno de los programas que se pensó y que debía estar dentro de todo este diseño o de este instrumento de la gestión pública y de la inversión pública de la región fue este programa, Diversificación Forestal, dirigido a pequeños y medianos productores, pero también a comunidades indígenas. ¿Ya? El objetivo principal de este programa, que es una de las 14 iniciativas que este año está implementando la política silvoagropecuaria, y que comenzó aproximadamente en marzo a ejecutarse, que luego conversaremos más de eso, tiene como objetivo principal establecer plantaciones diversificadas en suelos que tengan rentabilidad marginal y cuyos propietarios sean o que sean predios de pequeños y medianos productores y de comunidades indígenas, como indiqué anteriormente, en donde algo es muy puntual y muy dirigido, digamos, a la sustentabilidad económica y ambiental, principalmente para nuestra región. Son varios objetivos. Son varios objetivos. Y bueno, y este año estamos comenzando recién un primer año de ejecución de esto, que luego, como indiqué, vamos a seguir conversando, pero que creo que va a ser de gran connotación para nuestra región y para el país, porque estamos apuntando a algo que como región nos va a llevar a un mejor desarrollo y sobre todo manejo y estrategia de nuestros recursos naturales. Perfecto. Según datos que me entregó CONAF previamente, la región posee una superficie potencial de suelos forestales de alrededor de 49.000 hectáreas que se encontrarían en manos de pequeños campesinos, comunidades indígenas y medianos propietarios principalmente. Es decir, hay un alto potencial para trabajar. Lo que usted mencionaba es que al parecer cuando las tierras no son muy aptas, no son muy buenas para la agricultura, principalmente la actividad forestal se transforma también, manejado o con esta mirada de diversificación forestal, se transforma en una oportunidad también de desarrollo para las comunidades, ¿no? No sé quién. Por supuesto. Bueno, yo quería agregar un poco de que, como decía Laura, este es un instrumento regional que puede ser un aporte a nivel nacional. En este momento no existe el decreto ley 700, o sea, existe el decreto, pero no existe la bonificación a partir del decreto ley 701.
Y en este momento nosotros como región estamos aportando a la discusión nacional del 701 con experiencias como esta. En ese sentido es valorable el tema de que nosotros estemos apuntando a varios objetivos dentro de las plantaciones. No solamente plantaciones con fines productivos tradicionales, sino que también estamos apuntando a plantaciones con objetivos de dendroenergía, de productos forestales no madereros y también de otorgarle más valor al bosque. Y en ese sentido nosotros estamos conscientes de que a partir de estos esquemas de manejo de estas plantaciones, de esta diversificación de los objetivos, podemos lograr mejores resultados con los propietarios. Ahora, ¿por qué? Porque en el fondo nosotros ayer estuvimos precisamente en la celebración de la hectárea 100 de este programa, y precisamente don Fede Quilaqueo, que es el vicepresidente de la comunidad Pillanmapu, apuntaba un poco a esto, apuntaba un poco a tener, ellos tienen tres tipos de superficie forestada, con aromo, que es fin energético, con pino oregón, que es para madera de alta calidad, y con una especie nativa que es roble. Entonces, roble. Sí. Entonces, él apuntaba de que quizás el mercado en algún año quizás prefiera más dentro de la energía, en el otro año quizás apunte un poco más a madera de alto valor, y eventualmente quizás pueden ser algunos servicios del bosque también que pueden ser apuntados. Así para comprender, pero cuando trabajan con estas comunidades, ustedes van a forestar sus terreno, es Exacto. decir, plantan árboles de esta especie que tú me estás mencionando. Exacto. Por tanto, es un proyecto a largo plazo. Por supuesto. ¿Y cómo la familia, las comunidades entienden eso? Porque me imagino que no todos manejan la importancia de los productos forestales, que tengan otro uso. También este trabajo que realiza la política y implementa CONAF lleva un tema de capacitación, de lograr que ellos comprendan y entiendan la importancia de esto. Exactamente, bueno, nosotros también como profesionales del sector forestal es lo que siempre estamos transmitiendo a la ciudadanía. El área forestal no es un negocio a corto plazo, hay que pensarlo a largo plazo, pero con la idea obviamente de que nosotros vamos a estar contribuyendo para también futuras generaciones, ¿ya? Quizás probablemente muchos de nosotros no vamos a ver estas plantaciones de aquí a 60 años y ver cómo están, pero con las especies que estamos proponiendo en este programa, hay algunas que en 10, 15 años ya pueden estar entregando alguna rentabilidad al propietario que hoy día manifestó su intención o quiso incluirse en el programa. Sí, claro, quisiera acotar un poco más también que en ese sentido, como bien dice Laura, aquí es muy importante la asistencia técnica posterior a la plantación. Y hay que tener claro de que si bien es cierto la política es un instrumento muy importante dentro de la región en el tema silvoagropecuario, también la política tiene la obligación de articular con los otros servicios los otros instrumentos de los servicios. Entonces, si bien es cierto nosotros plantamos, con INDAP eventualmente podemos conseguir otro tipo de instrumentos que apoyen la plantación, eventualmente, por ejemplo, cerco. Exacto. Entonces con riego también. Con riego también, exacto. Entonces, no hay que la mirada es un poco más grande, más amplia. O sea, esto fue la parte como el puntapié inicial, claro, y después puede seguir complementando. Claro, pero la idea de la política silvoagropecuaria también es articularnos con todos los servicios del agro en una primera instancia, pero también con otros. Exacto. Siempre y cuando, por ejemplo, estemos pensando en modelar negocios y todo ese tipo de aspectos que a lo mejor un pequeño propietario también necesita articular o necesita recibir una asesoría, este instrumento de planificación lo puede hacer. Así que me quedó la duda cuando dijiste que cumplimos la hectárea 100. Exacto. ¿Hay metas anuales y son 100 hectáreas? Por supuesto. Nosotros, bueno, evidentemente uno tiene que, cuando uno administra fondos públicos, tiene que mostrar los resultados y que se han hecho bien las cosas también y se ha sido eficiente y eficaz en el manejo de estos fondos. Y en ese sentido hay metas claras con respecto al presupuesto que nosotros tenemos asignado para este programa. Y ayer precisamente una de las metas era que en el primer año nosotros forestáramos 100 hectáreas. Y en ese sentido se hizo un trabajo conjunto tanto con la política como con CONAF, y entre el servicio y el instrumento logramos llegar a las 100 hectáreas de manera a cumplir esta meta. Ahora, 100 hectáreas desde los últimos 5 o 6 años que no existe el 701 para esta región, no habíamos forestado tanto en estos últimos 5 o 6 años. Si bien es cierto, hasta antes del 701 habían tasas de deforestación de alrededor de 1000 hectáreas, 800,
Después de 701, finalmente eso bajó considerablemente. Y en ese sentido, nosotros, vuelvo al tema de que el aporte de este instrumento es que al no existir el 701, nosotros estamos aportando con la experiencia y con el diseño que estamos implementando acá, de manera de poder llevarlos a las oficinas centrales que eventualmente puedan recoger la experiencia que nosotros estamos teniendo. Podemos ser piloto a nivel nacional. Exactamente. Es como una Eso, meta más. Sin ir más lejos, yo creo Sí, que sí. de una u otra forma lo estamos haciendo. Claro, porque en definitiva, en lo que va a durar, digamos, este programa, van a ser 300 hectáreas, ¿ya? 100 por año. Exacto. ¿Mm? Y este año, si no me equivoco, creo que fueron 130 millones de pesos la inversión. Exacto. 130 millones. Perfecto. Bueno, vamos a hablar de los lugares, Amado, donde se está implementando esta iniciativa. Yo ahora a todos ustedes los quiero invitar a una pausa musical. También vamos a volver para abordar otra mirada a este trabajo que está desarrollando tanto la política silvoagropecuaria como CONAF aquí en la región de Los Ríos. Vamos a una pausa musical. There's a mess you better
Estamos en Sonidos del Bosque, en Mañana de Noticias del Conquistador FM de Valdivia. Una presentación del Ministerio de Agricultura, el Instituto Forestal y la Política Silvoagropecuaria del Gobierno Regional de Los Ríos, con la participación de Aprobosque y PYMEMAD. Síguenos y opina en Twitter en @sonidobosque. Bueno, volvemos a Sonidos del Bosque por Radio El Conquistador 95.7, disculpen, en el dial aquí en la ciudad, en la región de Los Ríos. También no se olvide que este programa se puede escuchar en su repetición este día sábado a las 13 horas. Bueno, estamos hablando de diversificación forestal con Alcibiades Pinilla, jefe de Fomento Forestal de CONAF, y Laura Ramírez, que es la coordinadora de la Unidad de Implementación y Seguimiento de la Política Silvoagropecuaria. Ya hemos abordado los temas más generales del programa que se está implementando acá en la región de Los Ríos, que ustedes mencionaban también que una institución que ha sido importante por el apoyo técnico que ha entregado y que siempre entrega este tipo de temas es el Instituto Forestal. Bueno, Infor, para hablar sobre la importancia o la mirada del ámbito de la investigación que tiene este tema, tenemos un contacto telefónico hasta ahora con Juan Carlos Pinilla, quien es investigador y jefe de proyectos de Instituto Forestal que se encuentra en la ciudad de Concepción. Juan Carlos, buenos días, gracias por este contacto. Hola, muy buenos días, muchas gracias por la invitación. Juan Carlos, cuéntanos brevemente, sé que estás muy ocupado en este momento, pero la mirada del investigador, ¿cuál es la importancia de abordar la diversificación forestal actualmente con pequeños propietarios, con comunidades indígenas? A ver, el tema de la diversificación forestal en nuestro país es un tema de gran importancia debido a que todos sabemos que el país presenta una diversidad de sitios distintos, es decir, suelos con distinta predominancia de clima, de topografía, de situaciones limitantes, ya sea por erosión, degradación, o por alguna otra circunstancia, que motivan a que las especies tradicionales que se utilizan, por ejemplo, en el caso de las plantaciones forestales, ya sea pino o eucalipto, no crezcan en adecuadas condiciones. Luego, en ese tipo de sitios, es necesario buscar otras opciones forestales que les permitan al pequeño propietario, al agricultor, al empresario, etcétera, generar nuevas opciones de biomasa, nuevos bosques, que les permitan obtener un retorno económico y darle una utilidad a esos suelos, aparte de generar también unas condiciones ambientales apropiadas para la protección del suelo, la retención de agua, la infiltración, etcétera, que va todo en beneficio tanto del propietario como del sistema suelo planta o suelo bosque. Y en ese sentido, ¿qué trabajo ha desarrollado Infor? ¿Cuál es el enfoque del trabajo que desarrolla Infor en este sentido? Una de las principales labores del Instituto Forestal ha sido durante toda su historia, durante más de sus 50 años de trabajo, es el proponer nuevas especies forestales al sector forestal del país. El FOR fue por ejemplo, el que introdujo los primeros eucaliptos en Chile, demostró su utilidad, en qué podrían ser usados y bajo qué condiciones deberían ser usados. Ha también generado la información para el uso de especies de alto valor, o especies para suelos con algún limitante, como decía en el principio, suelos que por temas de déficit hídrico o por temas de problemas de frío no son adecuadas para plantaciones tradicionales, pero sí para otras especies que han demostrado, debido a los ensayos que el Instituto Forestal ha mantenido durante todos estos años, han demostrado adecuadas condiciones y adaptabilidad a esos sitios en específico. Y es ahí donde el Infor tiene una gran misión, una gran labor en cuanto a proponer al sector, luego de múltiples pruebas, múltiples testeos y de adecuada información, qué otras especies podrían ser usadas para los distintos tipos de suelo que existen en nuestro país. Amén de otras circunstancias, tales como gente que prefiere utilizar otras especies, aparte de las tradicionales, para aprovechar sus suelos forestales. Perfecto. Antes de finalizar este contacto, no sé si tienes el dato preciso en la región de Los Ríos, ¿cuáles son las otras especies que se están utilizando en el caso de las plantaciones, aparte del eucalipto y del pino? El pino oregón, por ejemplo, es una especie muy interesante para esas zonas. Que actualmente, disculpa Juan Carlos, se utiliza pino radiata, ¿cierto? Adecuados. Y en general algunas otras coníferas que han demostrado interesante crecimiento. Hay también especies como el castaño de alto valor que bajo un esquema de manejo apropiado pueden generar madera de alto valor en el mercado y también otros productos. En fin, en la página de Infor ustedes pueden encontrar bastante información acerca de qué otras especies pueden ser utilizadas en cada uno de los distintos sitios Perfecto. del país. www.infor.cl
www.infor.cl. Muy bien, Juan Carlos, queremos agradecerte breve contacto. Sabemos que estás en medio de una reunión, así que te agradecemos el tiempo y el espacio que te has dado para conversar con nosotros. Cuando quieran estamos aquí para atenderlo. Muy bien, muchas gracias. Adiós. Adiós, gracias. Está Juan Carlos Pinilla, investigador del Instituto Forestal sede de Concepción, que nos está hablando un poco la mirada de la investigación que tiene este tema de la diversificación forestal. Y nos mencionaba, Laura Alcibiades, que hay una serie de especies que tienen este potencial. Usted también han tenido la experiencia aquí en terreno de ver que no solamente el pino radiata, que yo traté de mencionarle, pero parece que no me escuchó, que también tiene una otra variante que es el pino Oregon. Está el castaño que nombró, y no sé si identifica otra especie que también tenga potencial aquí en la región. Nosotros a nivel regional también tuvimos conversaciones con Infor precisamente para definir algunas especies, precisamente en el contexto que hablaba Juan Carlos. Y precisamente coincidimos en varias especies dentro del programa. Por ejemplo, el castaño, pino Oregón, que son el pino Oregón fundamentalmente para dar un mejor valor a la plantación. Claro. Aromo, con fines dentro energético, y ahí también tenemos también una alianza con Infor, en que ellos también van a aportarnos las capacitaciones con respecto al manejo del aromo, porque que también tiene su no sé si dificultad, pero hay que trabajarlo un poco más. Hay que manejarlo, claro. Exactamente. Mucho aroma, claro. Exacto. ¿En qué región? Sí, ha sido incipiente la utilización del aroma. Pero yo no quiero que quede la sensación de que estamos plantando Oregón y castaño de aroma. Más del 70% de la superficie que nosotros plantamos la plantamos con especies nativas. ¿Y cuáles son las principales en ese sentido? Roble, raulí, coihue, avellano. Porque como el tema es diversificación, además. ¿Y por qué esa especie? ¿Qué particularidades tienen? Como decía el colega, son las que dan mejor respuesta al sitio y fundamentalmente al territorio en el cual nosotros nos estamos desempeñando. Y el avellano fundamentalmente por un tema se ha plantado en virtud del objetivo que es productos forestales no madereros. Y ahí la producción de frutos. Exactamente. Claro. Y ahí nosotros estamos abriendo quizá una puerta para poder ampliar y diversificar el sector forestal. Que si bien es cierto en este momento no aparece en las tablas de costos asociadas a la ley 20.283, el hecho de que nosotros ya tengamos una cierta experiencia con este tema, puede aportar a incluirlo o en la 20.283 o eventualmente en una nueva ley de fomento forestal que venga a reemplazar al 701. Okay, claro, y esto puede significar establecer, por ejemplo, esquemas de manejo de mayor valor, que era lo que habíamos estado conversando, y donde se incluyan especies de alto valor y la mezcla de estas especies. Hacia eso apunta el concepto de diversificación. Ayer tuvieron una actividad, ¿en qué sector? Me mencionaban, donde se anunciaron la meta 100 del... Las 100 hectáreas. 100 hectáreas. En la comunidad Pillanmapu. ¿Eso queda en? Pillanmapu de Malchehue, entre Panguipulli, los lagos. Algo más general para ubicar. Técnicamente la comuna de los lagos. De los lagos. Pero está en el límite. ¿Y ese trabajo de diversificación, Laura, se enfoca en algunas comunas especialmente o trata de abarcar toda la región? Bueno, justo entre nuestras etapas como política silvoagropecuaria, al trabajar tanto con CONAF y con los otros servicios del agro, siempre antes de comenzar hacemos un proceso de focalización territorial, ¿ya? De tal manera que podamos tener los mismos conceptos y poder situarnos en el territorio de una forma equilibrada también, de acuerdo también a los objetivos de la política silvoagropecuaria. Y en este caso, para este primer año, en relación al programa de diversificación, se ha estado en las comunas de La Unión, Lanco, Mariquina, Los Lagos, Paillaco, Panguipulli. Y en todas esas comunas tenemos hoy día propietarios forestales que están dentro del programa de diversificación en donde CONAF está ejecutando todo el programa. ¿Y esos propietarios, ellos postulan, están dentro de otros programas que ustedes ya tienen identificados previamente a través de otros Claro, lo que pasa es que vuelvo al tema un poco de la articulación de los servicios. Los servicios en general nosotros tenemos usuarios, CONAF, INDAP, tenemos usuarios y en general nosotros tenemos identificado, hay una demanda que tenemos ya identificada en los territorios que nosotros decidimos focalizar. Claro, a partir de estas 49.000 hectáreas que están disponibles para plantaciones. Que son potenciales. Exactamente. Y fundamentalmente el tema del levantamiento de la demanda lo hace cada servicio en virtud de los usuarios que tiene. De manera de poder llegar de manera más eficaz con ellos. A veces, ahora nosotros estamos
estamos tratando de levantar la demanda a partir también de lo que está haciendo la política, porque la política es un poco más amplia, la política silvagropecuaria, y en ese sentido ellos también tienen usuarios de INDAP, tienen usuarios principalmente ¿no? Entonces ellos también hemos incorporado a los usuarios de esos servicios también al programa. Entonces es un poco una suma de muchas voluntades y de mucho trabajo. De ponernos de acuerdo también y llegar a buen término con lo que estamos proponiendo. Bueno, la articulación es un tema no fácil tampoco, así que... Exactamente. Claro, nosotros hemos ido haciendo ese ejercicio como política silvagropecuaria, como el ente articulador, por lo menos de los servicios del agro, y creo que hemos ido cumpliendo eso. O sea, y además yo creo que eso va a tener que ser la línea de trabajo que vamos a tener que tener como región finalmente, y quizás exportarlo del Ministerio de Agricultura a todos los servicios para trabajar de manera articulada. Ya se nos está yendo el tiempo, pero un poco para redondear este tema, y si bien todavía me imagino que falta un mes y medio para que finalicemos este año, ya que ha pasado tan rápido, un poquito más de 2 meses, porque ya me estoy adelantando, sí. ¿Ya se puede hacer una evaluación de este trabajo? ¿Cómo lo ven ustedes? ¿Cree que lo que han hecho este año en materia de este programa de diversificación forestal está por el camino correcto? ¿Cuáles son los temas que hay que fortalecer? ¿Cuáles son los temas que ustedes han identificado también como problemas, etcétera? No sé si podemos hacer un breve análisis. Desde lo que a mí me corresponde de la política silvagropecuaria, puedo decir que el programa ha ido funcionando bastante bien. Lo hemos articulado de buena manera. Tenemos un trabajo por delante y un desafío bastante grande también. Como dice Alcibiades, hay una gran demanda por incluirse de parte de los propietarios a este programa. Los recursos siempre son escasos, entonces siempre tenemos que definir de la mejor manera quiénes son los que van a poder ingresar nuevamente, digamos, al próximo año. Pero con lo que vimos ayer, cumpliendo ya las 100 hectáreas plantadas, a nosotros nos parece que vamos por buen camino, que vamos funcionando bien, nos hemos entendido bastante bien con CONAF, creo que estamos haciendo un trabajo bien articulado y coordinado, y eso es lo que queremos seguir realizando para el próximo año, y ya entrar en conversaciones de cómo focalizamos el segundo año para, digamos, seguir desarrollando nuestra región, que es lo que más nos interesa con este instrumento, que parte desde el gobierno regional, en donde la inversión pública la estamos poniendo al servicio de la ciudadanía y sobre todo del mundo rural, que es quien necesita hoy día disminuir sus brechas, ¿no es cierto?, que han sido levantadas en esta política igual, y que es lo que nosotros estamos tratando de poder colaborar de la mejor manera para que esto vaya sucediendo en la región. Queremos ser región modelo, y yo creo que este es un camino por el cual debemos caminar. Así es. Yo creo que bueno, después de que... Lo dijo todo la hora, ¿no? Claro. Pero yendo un poco más a la parte más operativa, por así decirlo, yo creo que el gran desafío de este año es la flexibilización del instrumento. Creo que tenemos que darle una vuelta a eso de manera de que sea más inclusivo. Y en general creo que ese ha sido el gran aporte de la política silvagropecuaria en la región, que ha flexibilizado los instrumentos que tienen todos los servicios del agro. Y al flexibilizarlo ha incluido a más propietarios y a más usuarios. Eso yo creo que es el gran desafío, es esta nueva revisión de los instrumentos para ver cómo podemos llegar y cómo podemos tener una mejor cobertura con los propietarios del rural. Perfecto. Muy bien, estamos llegando al final de nuestro programa de Sonidos del Bosque. Hoy hablamos del programa de diversificación forestal, es difícil la palabra, diversificación forestal, para pequeños y medianos productores rurales y comunidades indígenas, que es parte de la política silvagropecuaria de la región de Los Ríos y que implementa aquí en nuestra región la Corporación Nacional Forestal. Queremos agradecer tanto a Alcibiades Pinilla, jefe de Fomento Forestal de CONAF, y a Laura Ramírez, coordinadora de la Unidad de Implementación y Seguimiento de la Política Silvagropecuaria, que se hayan dado el tiempo y nos han venido a explicar y a contarnos en qué está este programa y a explicarnos también, y esperamos que este año termine bien y el próximo año venga mucho mejor para este programa. Así que le agradecemos su asistencia. Gracias, muchas gracias. Nosotros nos estamos despidiendo. Queremos agradecer a todos, especialmente al Instituto Forestal Infor, a la política silvagropecuaria de la región de Los Ríos y al Ministerio de Agricultura, además de PYMEMAT y Aprobosques, que son instituciones que apoyan y dan vida a este programa Sonidos del Bosque a través de Radio El Conquistador. No se olvide, los esperamos este sábado a las 3 horas para escuchar la repetición de este interesante programa de hoy. Hasta luego.
En Mañana de Noticias del Conquistador FM de Valdivia hemos presentado Sonidos del Bosque, espacio semanal de análisis, información y conversación sobre el desarrollo y avances del sector forestal en nuestra región de Los Ríos. Sonidos del Bosque fue una presentación del Ministerio de Agricultura, el Instituto Forestal y la Política Silvoagropecuaria del Gobierno Regional de Los Ríos, con la participación de Aprobosque y PYMEMAD. Te invitamos a escucharnos el próximo miércoles a partir de las 10 horas. Síguenos y opina en Twitter en @sonidobosque. Centro de Eventos Altos de Punucapa. Vive una experiencia inolvidable.